Quand les ténèbres semblent avaler chaque pas et que l'horizon paraît fermé, il est facile de croire que l'on est abandonné. Pourtant, c'est souvent dans la vallée que la voix de Dieu résonne le plus fort, là où l'âme apprend à se tourner entièrement vers lui. Même si la douleur serre le cœur, même si les larmes ne cessent de couler, il existe une lumière qui traverse les ombres, une force qui relève l'affaibli et une paix qui dépasse toute intelligence. Ce moment où tu crois être seul est en réalité l'instant où le ciel t'entoure d'une grâce invisible, mais puissante. Bien-aimé, je te salue dans l'amour éternel du Père. Que sa bénédiction descende sur toi et que sa main t'accompagne dans chaque pas, même au milieu des vallées les plus profondes. Reçois cette prière comme une respiration nouvelle, un souffle qui fortifie ton âme et brise les chaînes de la peur. Ne quitte pas cette prière, ce moment peut tout changer. Ce que tu entendras dans les prochaines minutes peut devenir l'étincelle de ta restauration. Alors ouvre ton cœur, reste jusqu'à la fin, et ensemble, nous allons sceller cette prière dans la présence du Seigneur. Écris dès maintenant en commentaire. Dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Cette parole sera ton témoignage de foi et ton étendard contre les ténèbres. Écoutons à présent la puissance des Écritures qui nous élève dans le psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme se glorifiera en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tout son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Ces paroles portent une promesse vivante. Elles nous rappellent que même dans la vallée, même au cœur des ténèbres, la louange est une clé qui ouvre les portes de la délivrance. Le psalmiste n'attend pas que tout soit parfait pour bénir son Dieu, il choisit de l'exalter au milieu même de ses combats. Et en retour, la lumière de la présence divine chasse la peur et remplace l'angoisse par une joie qui éclaire le visage. Toi aussi, en répétant ces versets, tu peux te saisir de cette promesse. Aucun cri du cœur n'est oublié, aucune larme n'est vaine. La louange attire le secours divin et transforme l'ombre en lumière. Seigneur glorieux, je t'élève mon âme en ce moment. Tu es mon refuge, mon rocher, mon salut, et je t'adore de tout mon cœur. Ma bouche proclame que tu es grand et digne de recevoir toute gloire. Je t'élève au-dessus de mes combats, au-dessus de mes faiblesses, au-dessus de mes blessures. Toi seul es digne d'être loué pour l'éternité. Je viens à toi avec un cœur brisé, mais je sais que tu ne rejettes jamais celui qui t'invoque avec sincérité. Je t'abandonne mes luttes et mes angoisses, car ton amour est plus fort que mes fardeaux. Tu es ma lumière dans les ténèbres, ma paix dans la tempête, ma joie au milieu des larmes. Je choisis de chanter ta grandeur, même au cœur de la vallée, car ma vie se repose en toi. Je proclame que tu es saint, fidèle, immuable, et que ton trône demeure à jamais. Mon âme s'incline devant ta majesté, mes mains s'élèvent en signe de soumission et de louange. Tout ce que je suis t'appartient, et je trouve ma force dans ton nom glorieux. Lève la main. Maintenant, et répète après moi, dans la vallée, je marche avec confiance. Dans la vallée, je marche avec confiance. Dans la vallée, je marche avec confiance. Oui, je t'adore et je m'abandonne à toi. Reçois mon cœur, prends ma volonté, guide mes pas, sois mon souffle, sois ma lumière, sois ma joie éternelle. Éternel tout-puissant, je t'élève un chant de reconnaissance même au milieu de la vallée. Tu es mon bouclier et mon protecteur, toi qui éclaires mes pas quand tout semble obscur. Mon cœur proclame: l'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte?
Psaume 27, verset 1. Oui, même si les ombres m'entourent, même si mes ennemis se lèvent contre moi, je choisis de marcher en confiance, car ta présence est mon réconfort. Seigneur, je t'élève mes faiblesses et mes fardeaux, et je les transforme en offrande de louange. Là où mes yeux voient la peur, je décide de voir ton secours. Là où mes mains tremblent, je proclame que tu me fortifies. Là où mon cœur chancelle, je déclare que ta paix s'installe comme un fleuve puissant. Tu es le Dieu qui marche devant moi, qui me conduit dans la vallée et qui m'en fait sortir plus fort, plus pur, plus proche de toi. Je bénis ton nom car tu es fidèle, et même quand je tombe, ta main me relève. Je me souviens de tes promesses, car il est écrit « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. » Psaume 34, verset 18. Ces paroles résonnent comme une encre dans mon âme. Elles me rappellent que je ne suis pas oublié, que mes larmes sont comptées et que mon cri trouve toujours un chemin vers ton trône. Seigneur, je t'adore dans ma vallée. Oui, je t'élève des paroles d'adoration, car tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Je déclare que ma louange est une arme plus puissante que mes peurs. Je proclame que mes chants percent les nuages et ouvrent un chemin vers le ciel. Je ne suis pas seul, car ta présence m'entoure comme une muraille de feu. Éternel, enseigne-moi à voir ma vallée non pas comme une fin, mais comme un passage. Aide-moi à comprendre que les ombres ne sont que temporaires et que ton soleil se lèvera encore. Apprends-moi à garder mes yeux fixés sur toi, à ne pas m'arrêter aux blessures, mais à marcher dans l'assurance de ta fidélité. Seigneur, je crois que tu transformes chaque vallée en témoignage de victoire. Je crois que tu changes mes larmes en source de joie et que mon désert fleurira sous l'action de ton souffle. Car il est écrit, « Même quand je marcherai dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. » Psaume 23, verset 4. Cette promesse est mon rempart, mon refuge, mon étendard. Alors je t'élève ma voix, je t'élève mon âme, et je proclame haut et fort que ma vallée est un chemin de gloire. Que ma nuit se transforme en aube, que ma faiblesse devienne force, et que mon histoire devienne un témoignage pour élever ton nom à jamais. Éternel, en ce moment je t'élève non seulement ma voix, mais aussi celle de tous ceux qui se tiennent connectés dans cette prière. Je t'apporte les familles dispersées, les foyers brisés, les cœurs déchirés par la douleur. Seigneur, visite chaque maison avec ta paix, restaure les liens qui se sont affaiblis et fais couler ton amour comme une huile qui guérit les blessures invisibles. Je t'apporte les malades, ceux dont le corps est affaibli par la maladie et ceux dont l'âme souffre en silence. Seigneur, étends ta main de guérison sur eux. Comme il est écrit, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Psaume 103, verset 3. Je déclare que la vie reprend le dessus, que la force revient dans les os fatigués et que la joie éclaire les visages abattus. Je t'apporte les enfants et les jeunes, Seigneur, garde-les des pièges de ce monde et remplis-les de ton esprit de vérité. Protège leurs pas et fais d'eux des porteurs de lumière dans leur génération. Enfin, je t'apporte chacun de ceux qui écoutent cette prière sur vie de prière. Seigneur, exauce leurs cris secrets, honore leur fidélité et fais-leur voir que dans leur vallée, tu es encore et toujours leur bon berger. Aujourd'hui, je me lève avec foi et je déclare que ma vallée n'est plus un lieu de défaite, mais un chemin vers la victoire. Je proclame que mes larmes se changent en source de joie et que mes blessures deviennent des témoignages de guérison. Je crois que chaque pas dans l'ombre est guidé par la lumière de l'Éternel et que mon histoire est enveloppée dans ses desseins éternels. Je reçois la force divine qui renouvelle mes os fatigués et mon esprit découragé.
Je marche avec assurance car je sais que la main du Tout-Puissant me soutient. Je ne crains aucun mal car sa présence est ma sécurité. Je déclare que les chaînes tombent, que la peur est brisée, que la honte disparaît et que je marche dans la liberté que Dieu a préparée pour moi. Je proclame que ma bouche racontera les merveilles de l'Éternel et que mes jours seront remplis de louanges. Je choisis de croire à la restauration, je choisis de marcher dans la foi, je choisis de lever les yeux vers le ciel, d'où me vient mon secours. Oui, je reçois dès maintenant la victoire et je m'avance avec courage, car dans la vallée même, je suis couvert de gloire et de puissance. Père bien-aimé, je t'élève ma gratitude pour cette prière. Merci pour la certitude que même dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car ton bâton et ta houlette me rassurent. Merci pour ta présence qui enveloppe chaque cœur, chaque famille, chaque âme connectée en ce moment. Que la paix qui vient de toi demeure dans nos pensées et que ton souffle renouvelle notre marche quotidienne. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, si cette prière a touché ton cœur, ne la garde pas pour toi. Abonne-toi à Vie de prière pour recevoir chaque jour une parole qui fortifie ton âme. Like cette vidéo si elle t'a apporté la paix. Écris en commentaire. Dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal pour sceller ta foi et encourager d'autres à marcher avec assurance. Et surtout, partage cette prière sur WhatsApp. Comprends-le bien. Partager ce message n'est pas un geste banal, c'est un acte prophétique. Chaque fois qu'il se répand, le diable perd du terrain, les chaînes tombent et Jésus triomphe encore. Tu es un instrument entre ses mains et ton partage peut sauver une âme, restaurer une famille, ouvrir un ciel fermé. À demain matin pour notre prière quotidienne. Que la paix de Dieu t'accompagne. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Gloire à Dieu.